Kristen berbagai somong si ini. Bahan magibana sa buru-buru pamurumi di ibana. Bahan aku di Tuhan Yesus. Galuk na pawakot na niorina. Iya suwali na marmainan. Na palakakosan. Pakalaku ko. Na nakakuat na silani. Atau na pinagulong di bata. Dan jadi silang hijau. Seorang di dalam debatan tumawai. Hamu akalaw. Haholongi hamu mapapihutang nabi. Seorang Kristus na makaholongi tuniyay. Jalan na mga lihorbilina umukosa. Unang mo kamu dopak na sida. Ikot marroha kamu mandongan na sida. Sama baik kamu na sida. Soal doang panea dihaluan kasar sida. Dui somonondo di dokatan di bata buaka bobo. Dioloya kaparopuan magawa nabi. Somon manuluina di Tuhani. Ay bawa itu ulu di pagdihutana. Somon Kristus ulu di huyai. Ikut botol, forman, magdongan halakohon. Dohon pademahon itodi, marami ni Bulubi. Ima na marga, dijolo di debata, dohon dijolo. Atau semangat nama paranihon hata ni debata mah, sumurukon para sinirohaw. Dohon abasaro, dohon aserepon nirohaw. Masih pamemian hamu, dohon masih asian. Saluhut riting niroha, muru, rimas, panungkahiyon, dohon panisahiyoni. Daw may siya daw. Alay digijang ni saluhut nai. Masih hawak kamu, ay ilo rahu nina sundingan. Tumi dami nasiyan di bata. Ima mangarajay di bagasan rohamuna. Jala saluhun na binahimuna. Marhite-hite hata. Manang pamahena. Toktong may marhite-hite goa ni Tuhan Yesus. Asa iba na mangarajay rohamuna. Doho tulang muna. Atau kung di hata-hata ni bata, tarimo turuho di padong sa iyo. Namun pemahaman Joliho ale pamuli si Goklas Kristia kita sore Oloho maka jok-jok di jolo di mata na upo saluhu doh di jolo di akadongan na pumuli so na di pangidorohampo si Ayu Judina buru majaitan kami di bawah gabi dengan usaliti Oloho maka holong iman siya nasa roham dohot makulahon siyang nasa buko. Puhuy maparangihon parangin na dia. Rabdohot iban. Nauluho mga juwat suduhot hakalon na. Tumsura humurang parangina. Dalam setupa paulahon. Marang tadi kolong mo iban. Paima isilang kamatia karusumo. Moro na sa daroham. Manguloy sa luhin na indok na halusmo. Namun kumau doh ihoalina sinayu jubina por pacina ngiri ni si Goklas Kristia kuta sotor mahit doang nasali na ulo maka cocok dijolo ni bata na ulo salu doh dijolo ni doang na kumu disol na di pagdorohan si Goklas Kristia kuta sotor dari si gondukmu ulo maka holong ibadah siya nasabah Dohot mapanalahon at ure, nalalukot iba. Dohot maparani, hamparani na balia. Bahwa al Kristito, jalan naso upa mahimoroko. Manang tadi koroko iba. Paima, disira karatia kamu subut. Moro, dalam sadar ham. Mangoloy sa luhunay. Dok, Tom, masih hawa tanah saruna mahalo. Bahwa hotni pada Oso ni debata doau na mabuat atana Tuhan. Mar hite-hite goan ni debata ama. Dohot anak, dohot todi perbadia rumah do na pinadomu ni debata dan jadi serangan muncul. Di pasukan jalan derabudi Tuhan yang berada di sorgato Tuhan yang berada menghina Tuhan jangan lokasi marwah tidak di lompatkan Tuhan yang berada menghina Tuhan jalan di masalah pemadamena untuk di menadi
Itu saat tua. Alami ikon dari koron di bawah itu amanah, dohot inana, atau pembirina, tuniorina. Maka bisa dadai masih dana dua, asa dada dua dengan sida, tuh sadadai go. Ay, ang bawaw, doho aku sejaru, ikon jago doho ulong. Jalan pengantin. Iya, jalan dinamo. Urut perempuan. Karena masuk lapor dulu, langsung masuk pulang. Enggak, di sana ya.
Tuhan.